Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 5 tarík Jun 2024. Ziín Bormar mamela asé, híinore ASEAN or torfóttun cán goríbolla UN High Commissioner or torfóttun dorhás goijjé. Ar Bormar bútore kotole am gorédde híinore UK r torfóttun condemn goijjé. Baade Mongdor mare Mog bagir torfóttun zulum gorédde híinor babote ar Rohingya ókkol nuksan ódde híinor babote Bangladecór kemor mare asé de Rohingya híinore wafes loi zaibar babote Cina adda Bangladecór dormiyanir mare mocora soledde híinor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Bormar military ókkol asé, hítara zoriya Borma agagura fozzat ókkol beca beci óigiyoi goi mamela iínore hál goronot ASEAN decór uggwá hísafe 2025 or mare zimmadari adai goríbo de Malaysiar hókumotor torfóttun hál goronnan beca beci zoruri buli hoi UN High Commissioner Malaysiar mare sófor giyé de héçe Malaysiar zibá niki Wenji Chou asé, ibár loiyóre dol óiye de héçe hoiyé de yíanore dahá giyé. Ar Bormar mamela mare endilla Malaysiattun ASEAN or uggwá hísafe mamela zimmadari loi goronnan zoruri buli hoi elannama niyalaiyé. Ar ehón ASEAN decór uggwá hísafe Lao decór torfóttun zimmadari adai gorér 2025 olla Malaysiaye zimmadari adai goríbo de héçe Bormar mamela furafuri hál ói zaibo de yíanor acá gorír buli hoi hoiyé de yíanore dahá giyé. Ar Bormar military zulumore bordac gorí nofariyóre anatín goronor baade 3 lakor uore foijjonto Bormar national ókkol endilla Malaysia mare, Thailand mare ai sára loiyé de híinor babote yó hána finar modot goríbolla endilla mocora ókkol goijjé. Ar ASEAN decór torfóttun héndilla mamela hál goronor mare hás gorí Rohingyar mamelalla Malaysiaye mozbutir sáte héndilla kéngkua ókkol goijjé de asé de yíanolla Malaysiar átot tákiyóre mamela hál gorí faille beggínolla asan ói aibó buli hoiyóre yó Volker Turkor torfóttun hoiyé. Ar zibá niki Malaysiar mare Rohingyar uggwá organization Meherum hoó de híbar president Jafar Abdul Gani buli hoiyóre asé, ibár torfóttuno endilla dorhás goijjé de UN High Commissioner or torfóttun Bormar mamelare hás gorí ASEAN loi mili hál gora foribó, añárar hálot beca beci betela, Arkanor mare beca beci zulum ottasari ókkol soler, ar UN ottún duniyar fúañti miliyóre Bormar mamela cán gora foribó, hás gorí Arkanot asé de Rohingya híinore hefazoti entezam UN, ASEAN dec ar international community mili zuliyóre diye dóite gile Rohingya ókkolore basai faribó. Zeto deri gore eto Rohingya ókkolor jan héto za tákibo buli hoiyóre Jafar Abdul Ganir torfóttun hoiyé de yíanore yó dahá giyé. Ehá, Bormar bútore ziín niki kotole am ókkol gorér ar crime ókkol gorér de híin beggílinore condemn gore buli hoiyóre Bormar mare asé de Britishor embassy r torfóttun ekkada elannama goto háilla niyalaiyé. Ar Borma agagura pablik ókkolor uore ziín niki zulum ottasari ókkol lagatar soli aiyér de yíanolla zen tará gorér híinor zimmadari loi za foribó buli hoiyóre Britishor zibá niki embassy Yangon mare asé hítarar torfóttun 4 tarík Jun mac 2024 or din elannama ekkada niyalaiyé. Ar Arkanor ziyán niki ICAP asé híyanor ziyán niki Mokfara asé híyanor mari 76 zon foijjonto Mog ókkol mari félaiyé, hás gorí pablik ókkol mari félaiyé de híinoré kondem gorí buli hoiyé. Ar ziín niki átiyar dóijje de fathi ókkol asé, hítara hás gorí pablik ókkoloré hefazoti entezam furafur gorí diya foribó. Ar din bodin ziín niki insaniyotor keraim ókkol gorédde híinoré rukónnan beca beci zoruri buli hoiyóre elannama maré niyalaiyé. Ar hítarar torfóttun hoódde, Aikkafor ziyán niki Seyuca Yekuar BMQ fara hoóde híanor maré 29 tarikóttu lotiyóre ziín niki military torfóttun operation solaiyé, héçe bútore 76 zon foijjonto mori giyé goi buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé de híinor maré zibá niki NUG, National Unity Government asé, hítarar torfóttun Jun macór 3 tarikka elannama niyalaiyé de héçe endilla thal thal manúic mari félaiyé de híinoré kondem goijjé buli hoiyé. Kintu Rohingya koumoré Mog bagiye thal thal kotol gorí félaiyé de híinot dá Mog bagir zulumoré highlight nogorí endilla kondem goré buli hoi nohoi, mabala héçe beci hóraf soler, iínoré cántir saáte uzu gorá foribó, endilla bái hoiyé de, yáni lal kutta cíyalor bái bóniyoré Mog bagir híkka táki NUG ye ham gorédde yíanoré daházar. Kiyólla hoilé Mog bagir loi ulda solilé Arkanottún NUG r pawar hótom ói zaibói de yíanolla honó dhilla cók ain goríyoré tákedde yíanoré yó daházar. Ar ziyán niki Mongdo thónor Yongcóm fara hoóde híanot maré kessú main bum ókkol yáto military yáto Mogor torfóttun garonor zoriya uggúa guru soraitó giyé de Rohingya main bum uram foriyóre añçur nisottú có haçiyoré síri giyé goi buli hoiyóre endilla hóbor faa giyé. Ar zibá niki Rohingyar fua guru soraitó giyé de, zibár nam niki Nur Mustafa, 15 bosór, híte guru soraitó giyé de héçe main bum uggúa uram foriyóre añçur nisottún lotiyóre endilla síri giyé goi. Ar hítare ehón Mongdór maré dabai ocúd gorí nofaredde yíanolla buliyóre Bangladecór maré dabai ocúd goríbolla héndilla entezam gorér hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ehón Mongdór maré ziín niki Mongdór thónor maré military council ókkol óiye gái, baár mikkáttun fous ókkol aní thalaiyé gái, ehá hítarattún kobza gorí lofélaiyé de zaga híinoré wapes loibolla noiya operation ókkol cúru gorér. Ar endilla hokkán fara foijjonto military ye lofélaiyé. Ar ziín Mog bagi asé hítara dui gari foijjonto endilla mora loigiyé, rastar maré lou ókkol zori zori forer. Héen hoiyóre Mongdóttun kessú Rohingya ókkole DVR or maré hóbor zanaiyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Mongdór uttore, hás goríyoré Mongdór ziín niki fara ókkol asé, Rohingyar fara, híinottún Mog bagir héçe fararé hefazot goríbolla training ókkol dibo buli hoiyóre ziín niki Rohingya ókkol loigiyé goi hítarar loiyóre bamma loi honókkada taalukat lizonor baade lotiyóre nái de yíanolla bamma híine nizor fuain ziín niki giyé goi hítara naki ziyata asé naki mori giyé goi yíanor dá hóbor nofadde yíanolla beca beci sinta gorér buli hoiyóre hoódde yíanoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé ziyán niki Mongdór uttore Ngencom buli hoiyóre fara asé de yíanottún Rohingya 30 zonoré 1 tarik Epril 2024 or din Mog bagir torfóttun farar hefazoti entezamor training diya foribó buli hoiyóre Mog bagiye dhaki loigiyé goi lizonor baade lotiyóre aij foijjonto e fuain híin loiyóre honókkada taalukat gorí ziyata asé né mori giyói yíanor hóbor nofadde yíanolla beca beci ocánti asé hoór. Ar Eprilor 5 tarikor maré ziín niki Ruáingga ókkol dhakiyóre loigiyé, endilla ziyán néki Céyum Piyem buli hoiyóre fara asé, híyanottúno 11 zon foijjonto Mog bagiye dóriyóre loigiyé goi. Baade Me mácor 8 taríkka ziyán néki Ŋakúya buli hoiyóre fara asé, yíanottún 20 zon foijjonto Ruáingga dóriyóre training dibolla buli hoi loigiyói, aijjó foijjonto ítarar honó hóbor nái. Baade Me mácor 15 taríkka ziyán néki Ucinca buli hoiyóre fara asé, yíanottún 27 zon foijjonto Ruáingga dóriyóre training dibolla buli hoi loigiyé dé, ítarar aijjó honó hóbor battara nái dé híyanolla ítarar bafma, báiyainde, boinainde becá bicí sinta gorér, kiyólla hoilé Mog bagiye héndilla lizai beca diya mari féle dé híyanor dhore ítarar torfottún becá bicí fikír gorér buli hoiyóre yó hoódde híyanore dahá zar. Aró tarár torfottún Mog bagire dorhás gorédde, añárar fuain ligiyó dé ligiyó, añárar loi ekka konthák goríyore hotábattára hoó dé, añára zodi tará ziyánta tákedde óito gile añárar dile hátkana cánti faibó buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó dahá zar. Ar ódode ziín néki Mog bagi ókkol asé, hítara military loi taalukat asé, ar átiyar dóijje dé party ókkol loi taalukat asé buli hoi Ruáingga ókkolore farattún sai saiyóre endilla elómdar ókkol dóri dóriyóre lizar goi dé yíanore dahá zar. Ódode ziyán néki Búdidhongor Cáh Bazar buli hoiyóre fara asé dé híyanottún uggúa Ruáingga zibár nam néki Mistar Rizwan buli hoiyóre asé, íba uggúa búe faiyé dé manúic. Íba endilla fara marer idea ókkol, faijja ókkolore Mog terroristor kélaf dibo dé yíanor andaz goríyore elómdar buli hoi zibá néki Mastor Rizwan asé, híbare Mog bagiye dóriyóre murát mare loigiyé goi hoódde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar lizailótiyóre íbar honó hóbor battara nái, náki mari félaiyé, náki ziyánta asé, yíanor fikíror mare asé, yíanolla Ruáingga koumor torfottún híballa buliyóre dua goríbolla íbar háñlar torfottún dorhás goijjé dé yíanore yó dahá giyé. Ar ziín néki Bangladecór kemor mare Ruáingga ókkol asé, ítarare endilla guli dóri dóriyóre Bangladecóttun Bormár héçake Mog bagire ók, military ók, besibolla buliyóre endilla ziín néki hóraf party ókkol ARSO buli hoi asé, ítarar torfottún kucíc ókkol gorér ar guli ókkol marer, ziyán néki Bangladecór kemp Hákimfara buli hoi asé dé, kemp 14, ziyán néki bolok 14 asé, yíanor mare goto hailla yó hítara Ruáingga koumore endilla dómki diyóre dóri loi zaibolla kucíc goijjé dé héçe kempor Ruáingga beggín niyoliyóre tarare endilla dáfonor zoriya tara endilla Thilung húntu taiyóre dómki dedde, añára aiyóre tuáñrar kemp só saf gorí furai de félaiyum, tuáñra beggínoré brush gorí diyum, endilla AK-47 loiyóre direct auto fire gorí tuáñra beggínoré duniya yíanottún hótom gorí félaiyum buli hoiyóre endilla dómki ókkol dedde, héndilla record ókkoló añárar torfottún faiyí, kintu híinoré onorár muúntu zahír gorí dóite gilé video lamba ói zaibói. Ehá, ziín néki Ruáingga Bangladecór mare asé, hítara becá bicí duk tokolifor mare, ar hítarare hálot kontrol goríbolla buliyóre endilla átiyar dóijje dé party ókkolore lagai diyé, kintu ziín APBM buli diyé, ítara uzan, tará to thiañ hái, kempor mare uzan zulum ókkol gorér, kintu duniyare hoódde añára tarare hefazot gorí dé. Enkoi Ruáingga hoóde híin Bangladecólla ekkada kensar ói giyé goi, híanolla buliyóre tarare zendilla zoldi fare, héndilla Bormár mare wafes de feçonnán añárar moksód boni giyé dé híanolla buliyóre hás gorí zen tará néki repatriation gorí faribó, iín loiyóre hotábattára hoóir buli hoi Bangladecór torfottún hoór, zibá néki Bangladecór Foreign Minister ofisottún hás goríyóre uggúa senior zimmadar Masud bin Momen, zibá néki Foreign Secretary asé, híba loiyódda, zibá néki Bormálla hás nomainda hísabe Mistar Zeng Shijun buli hoiyóre asé, híbar loiyóre 4 tarík Jun 2024 din ziín néki 13 nomboror Round of Bilateral Political Consultation, zibá néki dui decór siyasi mocowara asé, Ibá mare hás gorí Bormá mare wafes Ruáingga ókkolóre defeçáibar babote mocora goijjé. Ar zibá niki foreign secretary asé híbaye hoódde Cox's Bazar elaka mare ziín Bormattún bola zuri fargara diyé dé Bormar decítte ókkol asé dé hítarar hálotor babote ibáre buzáiye. Ar kemor mare héndilla taráre ziín niki project ókkol gorá foré híinor mare yó kéntek goríyore añáttu gorá forér, añáráttu goitté yó muckilati ói zargói. Ar añára taráre honókkada thaim mokoror nogoríyore deri foijjonto añára sóoli nofaríyum. Kiyólla hoilé tará Bormar decítta, taráttun Bormar mare wafes zaibolla héndilla toiyari ókkol gorá foribó, ar duniyar torfóttun wafes nizaibar ham goráttun aró hána finar modotor hás goríyore entezam gorér híinore muúmikká diyore gorédde dahá zar. Endilla hálotor mare híin sóiyi ham noór, ziín niki bola zuri fargara diyé dé Bormar decítte asé hítarar bafor dinna zomin ziyán niki asé, dec ziyán niki asé, yíanor mare endilla siyasi torika loiyóre, endilla diplomesi torika loiyóre wafes zaibolla Cinar influence Bormar mare asé dé yíanolla Bormare dorhás goríbolla buliyóre hoiyé hoódde yíanore dahá giyé. Ar ehón Arkanor mare ódde ziín niki fozzat ókkol asé, iínor babote mocora goijjé dé eriyó, yíanor zoriya becá-becí muckilati ókkol, hálot ókkol samna gorá forér. Ar Bangladecólla yó becá-becí nuksani ókkol aiyédde dahá zar buli hoiyóre hoiyé. Ar ehón ziín niki Arkanor mare fozzat ókkol gorér, mukabela ókkol, larái ókkol solér, ítara duníwa fathi loiyóre, hás gorí Cinar torfóttun yín ain goríyore, ziín niki bola zuri fargara diyé dé Bormar decítte asé, ítarare wafes fargorónor hamore zoldi goríbolla dorhás goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar duní decór dormiyanir mare hás goríyore mocora ónor baade Cinar torfóttun hoódde aipiyó tabbo loiyóre añárar torfóttun tuáñrar mabela íinore hól gorónor mare modot ísafe lagatar gorí zaiyum. Ar duní thimor dormiyanir mare lagatar íinor babote mocora yó sola foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki Japanor Cípun buli hoiyóre organization asé, híbaye yar age 2019 mare Mog bagi idda military dormiyanir mare uggúa razinama gorái dil. Ar Mog bagille híbale becá-becí gom de híanolla Ruáingga koumore adare fadare héndilla fargarai dibolla buliyóre Bangladec loiyó ehón hotábattára Mogor dalal ísafe aiccé dé yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Bangladecór Foreign Ministry office asé, ítara loiyóre alok gorí mocora yó gorédde yíanor yó dahá zar. Kintu tará zendilla óuk goi Ruáingga ókkol Bangladecóttun Bormar héçake fargarai don, yían tarár moksód buli hoiyóre hoór. Kintu Ruáingga ókkol wafes ódde fargai nodiyó dé hían honókkada guarantee honíkka noder. Zendilla óuk goi dinír agottú hamai tamaiyóre soli fara foredde. Ar yían óilde bidecór manúic húdun aiyédde óite gile Ruáinggar mabelaré tulíle boóut project ókkol fa Bangladecór sódori boni zagói. Ar ódode kemor mare yó zedún niki Ruáingga koumor egana guccí asé, becadiya kemor mare asé dé ítarar egana guccí bidecór mare asé, hítarar honó bidecóttu diyóre eddur faledde no. Fottí mace mace dar dar egana guccíre, dar dar maa bafore te thiañ foicá diyóre ziín der híin ódde Bangladecór fulic ziín asé, ítara gunári fare, ekká uikká bazaiyóre, héndilla gunári loiyóre foicá ola boni zargói dé híanore dahá zar. Yíanolla buliyóre Ruáingga koumor ek zuban, ek hálot, ek siyasot, ek platform ófan. Ruáingga koumor ziín niki pablik ókkol asé, ítarattún bolok mutabek mazi ókkol ziín asé, ín bolokor maincé endilla basiyóre tuliyóre uggúa fura koumolla endilla uggúa lidar basiyóre Ruáingga koumor ziín niki dec bidecór mare activist ókkol asé, hítara yó lidar híbare support goríyóre Ruáinggar mabelaré muúmikká lizaibar becá-becí rasta ókkol asé dé héndilla dahá zar. Híanolla buliyóre activist ziín asé hítara beggíline uggúa lidar basó, kintu lidar híba bidecóttu no, ze koumoré usón goríbo, ze koum Arkanot tákibo, hítararé usón goríbolla zaga ínottún lidar uggúa beggíline basí diba buli acá gorír. Ar kiyólla hoilé héndilla lidar basódde óite gile yó lidar híbar fáisala óibo dé no, híbaye bos bana nomaindigi goríbo dé, kintu Lidar híbare nisottú udún solade udún komiti táa foribó, héndilla zodi goródde óite gile. Ar kessúye hoódde kemottú lidar basile Mog bagiye kobul nogoríbo, héen ó hoódde asé, kintu ó Ruáingga báiyain, añárattún Mog bagiye fosón goré fán lidar basa foredde noó, Ruáingga koumor fáida saade, Ruáingga koumolla ham goréde, héndilla lidar lagedde. Yíanor mazé Mog bagiye kobul gorók nogorók yían tar muckilat. Ar te kobul goillé gorók, nogoillé nogorók. Añára yó ki taré ki kobul goijjí niya? Toóu ki te lidar nohoónne? Tar koumolla te lidar, añára Ruáingga koumolla añárattún lidar, añárattún alok goríyoré basónnan becá-becí zoruri. Añára Ruáinggar hóbor gin saiyó de yíanolla bóliyoré becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.